Ministru Justisa Sérgio Hornai simu ona informasaun kona-ba oknum PCIC ne'ebé uza arma hata'uk povu. Nune'e, governante ne'e husu atu halo averiguasaun hodi hatene motivu loloos husi aktu ne'e. Ministru Sérgio hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha Palásiu Governu Dili, kuarta-feira ne'e, hafoin reuniaun Konsellu Ministru. Tuir ministru, la iha razaun uza patrimóniu Estadu nian hodi ameasa povu ou uza ba buat ne'ebé la apropriadu. Hanesan superiór husi ministériu, hanesan ministériu, Ministru Justisa, ne'ebé mak PCIC tutela iha Ministériu Justisa ninia mahon. Informasaun sira iha ona mai ona. Presiza halo averiguasaun para atu hatene motivu ida-ne'e. La iha razaun, la hatete dala ida tan, la iha razaun para uza patrimóniu Estadu ninian para mais arma, ba iha interese pesoál ka ba iha, ou forma seluk, halo ameasas ka utiliza ba iha buat sira ne'ebé la'ós apropriadu. Ida-ne'e alarme ba iha sira hotu, ba iha pesoál sira ne'ebé iha pose ba iha arma, la iha razaun kuandu la iha lejítima defeza, tuir regras, tuir rekizitus operasionál ne'ebé ba iha utilizasaun de pose. Só bele uza de'it kuandu reúne sirkunstánsia sira ba iha lejítima defeza. La iha razaun para uza propriedade Estadu ninian, patrimóniu Estadu ninian, ou situasaun sira saida de'it ba ameasa sidadaun sira. Com certeza, diretór PCIC ho nia estrutura halo ona medidas balu em koordenasaun ho instituisaun relevantes ba vítimas ne'ebé karik eziste duni, sira halo ona denúnsia, sira halo ona keixa, sira halo medidas ba ida-ne'ebá. Dala ida tan, se ida-ne'e akontese, hanesan informasaun sira ne'ebé espalla iha média komunikasaun sosiál, ita la admite. Hanesan ministru la admite. Mas para atu bele iha razoabilidade, para atu ita labele halo julgamentu ida sein evidénsia, tenke liuhusi apura, liuhusi averiguasaun ida, investigasaun ida, para atu hatene loloos tanbasá, oinsá, iha situasaun oinsá mak ida-ne'e akontese. Portantu, ida-ne'e mak ha'u hanoin halo, mas hanesan Ministru Justisa ne'ebé responsavel mós hodi tau matan ba iha PCIC, la admite. La'ós PCIC oknum ne'ebé envolve ka halo aktu sira ne'ebé kontra ba iha dispozisoens legais sira ne'ebé maka iha, no mós halo la tuir giaun sira ne'ebé maka iha. Entaun, ha'u bele hatete katak ne'e lamentavel i tenke sujeita ba iha prosesu investigasaun. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.